Ce pillage dont parle Spike Lee existe toujours. Plus d'un siècle après sa découverte, la musique du Mississippi traverse l'Atlantique et inspire les apôtres du bastard blues, entre fascination et retour aux sources. Mes héros sont tous des Noirs. Tous ces bons musiciens noirs ont déjà tout fait, alors pourquoi on essaierait de les imiter? Ça arrimerait à rien. Le blues reprend le diable par les cornes. Abrasive, sale et sans édulcorant, la BO du Delta se refait une jeunesse dans les caves de la bonne vieille Europe. Va des rétros, le blues à paillettes. Au Portugal, le blues ne fait pas partie de la tradition. Aucun musicien n'aurait pu me l'apprendre. Aux États-Unis, par contre, j'aurais trouvé des maîtres. J'aurais peut-être joué de façon plus traditionnelle. Walking downtown with your perfume in my flesh. I'm walking downtown. Tout droit venu de Coimbra, à 200 km de Lisbonne, Paulo Furtado, chanteur dans le groupe soul-punk Reagan, a la révélation au cours d'une tournée américaine en l'an 2000. Il devient The Legendary Tiger Man, homme orchestre de l'hypnotic blues. Parfois, un type avec une seule guitare acoustique a plus de feeling que 20 musiciens avec des guitares électriques. Ça n'a rien à voir avec le fait de jouer fort, c'est plus une question d'émotion. Né au 19e siècle dans le Mississippi de la fusion du gospel et des chants d'esclaves, le blues, considéré comme la musique du diable, gagne les grandes villes industrielles dans les années 40 avec des stars comme Elmore James ou Muddy Waters. Dans les années 60, les Rolling Stones tirent leur nom d'une chanson de Waters. C'est le British Blues Boom qui inonde toute la pop anglo-saxonne. J.J. Cale, Jimi Hendrix, Eric Clapton ou les Animals d'Eric Burdon lui doivent tout. Le blues a un pouvoir guérisseur quand il est vraiment bon. Avec les 70s, la musique du diable est à l'origine du hard rock, de Led Zeppelin à AC/DC. Mais l'essence du blues finit par se perdre dans ces méga shows débordant de décibels. En 2006, les fantômes de Charlie Patton ou de Robert Johnson, les précurseurs du Delta, prennent leur revanche et inspirent des musiciens à 8000 km de leur lieu de naissance. À Genève, le Dirty Blues de Hell's Kitchen fait le grand écart entre les instruments originels et l'ère du sampling. Pour cet afficheur, ce rémouleur et ce graphiste réunis depuis 6 ans, le blues doit être bricolo et radical. Je pense qu'on peut vraiment se permettre plein de choses, quoi. Il n'y a vraiment aucune limite quant à les instruments qu'on peut utiliser. On a enregistré beaucoup de morceaux dans la serrurerie ici, dans la cuisine, avec tout ce qu'on avait sous la main, fourchette, cuillère. En 2006, on fait avec, c'est-à-dire qu'on n'est pas des nostalgiques, on fait avec ce qui se passe.
Signe que cette nouvelle vague de Bastard Blues prend de l'ampleur, elle a son premier festival, les Nuits de l'Alligator à Paris. On y retrouve les new bluesmen les plus déjantés de la planète comme Scott Biram. Fan de punk et de country, ce Texan de 32 ans fait tout seul. J'étais en train de jouer et je me suis mis à taper du pied. Certains clubs avaient des planchers en bois et ça sonnait vraiment bien. J'écoutais Lloyd Hopkins et John Lee Hooker. Et ils tapaient sur le sol quand ils jouaient. Alors je me suis dit, je dois jouer plus fort. Je me suis mis à taper sur le pied de micro. Il fallait que ça fasse encore plus de bruit qu'un groupe de rock au complet. Et puis j'avais besoin d'argent, de payer le loyer, de me nourrir. C'est comme ça que ça a commencé. C'est comme ça que je suis devenu un homme orchestre. N'importe qui peut choper le blues partout dans le monde. Au Danemark, il y a de gros risques d'avoir le blues chaque hiver parce que c'est si sombre et c'est si froid. On déprime carrément là-bas. Dans leur Delta Lab de Copenhague, les Power Solo cultivent l'origine rurale du blues. Loin de l'orthodoxie des puristes, les deux frères Jeppesen et JC, leurs batteurs, composent en rigolant un pot-pourri fait de musique venue du fin fond de l'Amérique. On vient tous de la campagne. La famille de Jens vivait sur une île isolée. On était là, au milieu de nulle part, avec nos bananes de rocker hyper gonflées, nos coupes de psychobilly. Et tous les samedis, on se faisait casser la gueule. The sun and drinking air, but there's no flowers in your hair, and there's no light there. It doesn't make any sense because there's skulls. Ces tatouages n'ont aucun sens. Il y a des crânes et une armée, et puis là des zombies. Mais qu'est-ce que ce cheval fait là? Et il y a un château là et un samouraï. Il n'y a pas de règles dans le blues. Et c'est comme ça que je vois le blues. N'importe quel musicien qui a quelque chose dans le cœur peut prendre n'importe quel instrument et jouer du blues.